Nih, Cang. Nih, kerupuk. Wih, emang ya kerupuk Bang Ako lakunya sat set sat set. Eh, ngomong-ngomong udah dapat belum tuh barang? Nih, udah dapet. Tapi kok barangnya malah begini? Lah kan sesuai. Ini kalau di sabun baru harganya 12.000, ane jualnya 3.000. Eh, kan tadi kan ceritanya diskon. Kapan ane bilang diskonnya? Ini lagi nih, aneh cari beras, kagak ada, adanya nasi. Ya kan bagus, ente jadi nggak perlu masak lagi. Ya kagak cukup lah, Cang, buat aneh sekeluarga. Emang ada berapa orang? 4. Ya udah tinggal beli aja nih 4. Eh, Cang, ini satu 5.000, Cang. Kalau dikali 4 udah 20.000. Ya mendingan aneh beli langsung satu kantong, bisa cukup 2 hari. Ya bapak, ente belum bayar listrik, ente nyuci, ente capek. Mending langsung begini nih siap makan. Surah ente lah, Cang, Cang.